Дьол, таптал, киһи. Кинилэр биир ситимҥэ киирэн сир үрдүгэр силигилии ситэллэригэр бары баҕарабыт. Ол эрэн ити кэрэни, ити дьиктини, ити сүдүнү ситиһэр төһөлөөх эрэйдээҕий? Өрүү таба туттарбат тамтатаҕай, үрдүүр-намтыыр үрүҥ үрүмэччи, таба таайыллыбат талба дьаралык. Хайата ордук суолталааҕын анааран даҕаны быһаарар даҕаны уустук. Этиэхпит, киһи баар буолан, таптал, дьол өйдөбүллэрэ үөскээтэхтэрэ диэн. Ол эрэн айыллыбыт айылҕаны тыыннаах, өйдөөх курдук саныыр буоллахпытына, бука уйун уйулҕалара кинилэргэ да уһуктан эрдэхтэрэ. Дьол тыыннаах сылдьыы, дьол олоҕу оҥостуу, дьол сыалы ситиһии, аналы толоруу, дьол таптал талбата, умсугуйар умсулҕана, үйэтийэр үгэһэ. Таптал баал буолан аан дойду иилэйэ тутан турдаҕа. Таптал киһини киһи гынар, киһи таптыыр уонна таптатар аналлаах, дьоллоох киһи таптатар. Биһиги Элгээбит нэһилиэгэр 673 ыал баар. 2002 сыл түмүгүнэн 10 ыал регистрацияланна, онтон саамай эдэрдэрэ 18 саастаах. Ыал буларга ханнык да саас хаарчаҕа суох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук 61 саастаах тапталын көрсөн, олохторун холбоон ыал буолан олороллоро истиэххэ истиҥ, көрүөххэ кэрэ. Бүөн сыл бииргэ сүбэлэрин холбоон оҕо төрөтөн, иэримэ дьиэни иччилээн, алаһа дьиэни араҥаччылаан, буруо таһааран, өйөһөн-өйдөһөн биир дьиэ кэргэн буолан олорор биһи нэһилиэкпит ытыктанар ыаллара Павлов Григорий Иннокентьевич, Романова Ирина Степановна дьиэ кэргэттэрэ Александров Парфений Иванович олоҕун аргыһынан Петрова Мария Петровналыын ыал буолан олорбуттара оруобуна бүөһүн сылын туолла. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ыалдьыттаах ыалдьыттыахпыт биһиги ытык маан ыалларбытыгар Парфений Иванович, Мария Петровна дьиэ кэргэттэригэр. Оһох уота умайдаҕына, дьиэм иһэ сэргэхсийэр, кэҥээбит, сырдаабыт курдук буолар. Тыаһаан тыһыгырыыра даҕаны ийэ куту имэрийэн ылар. Күлүбүрүүр күлүмү көрө да олорон сүрэх-быар сылаанньыйан ылар, эт-сиин тэнийэ тэлгэнэр. Александров Парфений Иванович, Петрова Мария Петровна 1952 сыллаахха алтынньы ыйга ыал буолбуттара. Александров Парфений Иванович ыал аҕата 1928 сыллаахха төрөөбүтэ. Үлэтин Аҕа дойду сэриитин саҕана Эрнест Тельман колхозка сылгыһытынан саҕалаабыта. Элгээйи совхоз тэриллибитин кэннэ Элгээйи отделениетыгар 1972 сыллаахха дылы сылгыһытынан үлэлээбитэ. 1964 сыл ахсынньы сэттэ күнүгэр Саха АССР үтүөлээх сылгыһытын аатын иҥэриллибитэ. 1973 сылтан сиэмэринэр субай сүөһү бостуугунан 1988 сыллаахха дылы үлэлээбитэ. Ол үлэлиир кэмнэригэр 1976, 1978, 79, 80, 81, 85, 86, 87, 88 сылларга совхоз чемпион бостууга, 1981 сыллаахха оройуон чемпион бостууга. Петрова Мария Петровна 1930 сыллаахха ахсынньы 29 күнүгэр төрөөбүтэ, ийэтэ аҕата суох тулаайах, ийэтэ түөрт саастааҕар олохтон туораабыта. Түөрт убайа сэриигэ баран өлбүттэрэ. Улахан убайа Яковлев Уорд Яковлевичка, онтон кэлин Уорд Яковлевич ийэ кынныгар иитиллибитэ. Кыра убайа Петров Михаил Петрович дьоно биллэр аата Талаҥхас Мэхээлэ 14 сааһыттан Тельман холкуоска үлэтин саҕалаабыта. 1955 сыллаахха комсомол обкомуттан почетнай грамоталаах өр сыл ыанньыксыттаан баран субай сүөһүнү сиэмэлээһиҥҥэ кэргэнинээн Парфений Ивановичтыын үлэлээбиттэрэ. Ол курдук 1976, 78, 80, 81, 87, 88 сылларга Элгээйи совхоз субай сүөһү сиэмэлээһиҥҥэ чемпионнара, 1981 сылга оройуон чемпиона. Ити үлэлиир сылларыгар «Москвич», «Запорожец» массыыналар фондаларынан наҕараадаламмыттара. Үлэ дьоно көнө дьоннор, суобас курдук ыраас дьоннор, үрдээбэттэр, намтаабаттар, Ийэ дойдум баайын-дуолун үлэ дьоно туппута. Дьиэ кэргэн Ийэм харыйа тарҕатын күлүмүн көрдөрөр, аҕам ийэм куппут хойун иһэр, оттуллубут оһох алаадьылаах, хобордоох далбар мааны ийэлээх аҕам мааны истиҥ остуола. Сэттэ уончабытын балай эмэ аастыбыт. Омос иһиттэххэ син элбэх курдук эрээри, эргэ санаан көрдөххө, дьиҥэр, чыпчылҕан түгэн эрэ. Ааспыт олохпут бэйэбит көлүөнэбититтэн, көлүөнэбититтэн улахан уратыта суох буолуоҕа эрээри, от-мас эгэлгэ буолар дииллэринии, олохпут даҕаны кэлэр көлүөнэҕэ киһи кэпсиэҕэ элбэх курдук. Ол туһунан түһүөҕүҥ. Парфений Иванович олоҕун аргыһынаан Мария Петровналыын ыал буолан олорбуттара оруобуна биэһүн сылын туолла уонна ытык бэлиэ быһыытынан үйэ-саас тухары улуус бочуоттаах кинигэтигэр киирдилэр. Түгэнинэн туһанан биһиги ытык маһыныалларбытын өссө төгүл олохтоохтор ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги олорон кэлбит олоххут кэлэр ыччакка кэскили түстүүр кэрэ холобурунан буолуоҕа. Күндү Парфений Иванович уонна Мария Петровна, биһиги билигин кыратык ыкса кэпсэтэ сэһэргэһэ түһүөхпүт. Ол курдук билигин мин маҥнайгы тылы төрөөбүт алааспыт истиҥ ахтылҕана, ол эбэтэр ойор-тэбэр оҕо саас диэн саҕалыахпын баҕарабын, онон микрофону мин билигин биэрэбин. Мин күн нэһилиэгэр Харыйалаах дьиэһикэ төрөөбүт. Мин ийэм буоллаҕына миигин ыарахан сырыттаҕына аҕам өлбүт. Мин буоллаҕына түөрт саастаахпар ийэм өлбүтэ. Дьэ өйдүүбүн. Ол мин айкэн иннибэр буоллаҕына миитэ үс сыл аҕа Бөтүрүөп Михаил Бөтүрүөбүс диэн убайдаах этэ. Ол кини эмиэ кыра буолла. Онон иккиэн тулаайах хаалбыппыт убайдарбыт буоллаҕына оте элбэхтэрэ эбиппит биһиги. Эдьиийдэрдээх эбиппин уонна убайдардаах эбиппин. Убайдарым буоллаҕына сэриигэ барбыттара. Онтон мин алтаһаас алтаһаастаахпар убайым ыалтан аҕалбыта. Уйбаан диэн ыалга биэрбиттэр этэ миигин. Онно сүөһүлээхпин өйдүүбүн, биир харынахтаах этим уонна биир тыһаастаах этим, биир бороосколоох этим, миэннэрэ диир этим. Онтон буолла убайым кэлбитэ Дьаакыбылабыт Дьаакыбылабыт. Ол ыалга сырыттахпына илдьирийэ хаалбыт таҥастаах этим. Ол ханна сылдьарын туох билиэй ыалы кэрийэ сылдьыбыт этэ. Бөтүрүөп Михаил Бөтүрүөбүс диэн ыалы кэрийэ сылдьыбыта. Онтон буоллаҕына убайым хайа эйиини дьээри кэллим таҕым хаһан кэлэҕин хаһан бараҕын диэтэ. Ону буоллаҕына икки хонугунан кэлээр диэтим. Оо, онно убайбын көрбүппүн үөрбүппүн эрэл да. Аны хасаастааххын? Онно алталаах эбиппит. Онтон дьэ убайым кэллэ. Болобуска ыарҕанна миин ааллаҕа дии. Косокко ыарҕанна уонна маннык дьүүккэ уган аалла уонна икки атаҕым ыалдьыбытын эрэл да. Онтон аҕалбытыгар ото дьон кини хаҥа кэргэннэммит убайым. Он биир уол оҕолоохтор этэ иккитиһэ сылдьар. Аны иккис оҕо буоллам дии. Кэлэн баран кэлбитим кэннэ дьэ хаҥаһым баахы тигээн иҥин дьэ миигин улаатын киһи оҥордулар буоллаа дии. Онон үчүгэй буоллум. Сити угук күөлгэ. Ол тумулга ол мин угук күөлбүн ол күндээнэ иһилиэн билбэппин угук күөлбүн күндүтүк саныыбын олорбут дьиэрэҥкэйдээбит сирбин. Мэник хаам диэн билбэт дьиэрэҥкэйдиир Онтон онтон дьэ били оҕолору былыргы билигин билиҥҥи оҕо курдук хаахтабай дьибат да хоттуоска оттооһуна диэн, хоттуоска көмүүтэ диэн, от кээһиитигэр. Ат ситиитэ диэн мин дьэ аты иһиэллэр да иһэллэр. Иннигин ол кээһитиэн миин куруутун Ньукуускай киһи ылар этэ. Онон ол кээһитиэ дьэ кинини кытта сылдьыбытым. Үлэһит баай этим ол оҕо да эрдэхпиттэн. Төһөннөн улаатан истэҕиҥ аайы үлэҥ үрдээн иһэр. Онтон дьэ кыраһааспар хаҥа дьэ улаатан эрэр кыыһы ыанньыкка киллэрбиттэрэ. Холкуос итиччэ ньирэйдээх Дьэ ньирэй ол ынахпын ыыр этим, ону ыатахпына ынаҕым баран үүппүн иһэҥээр этэ. Тиэлимин холкуос. Тиэлимин холкуос этэ. Хаарыа хаска онно биэдэрэҥин дьиэ уох ыаҕайаҕа ыыгын. Ынаҕым бараммын куурбут үүппүн иһэҥэбин. Инньэ аһара барбыт онтон мин түбүркүлүөстүү ыспытым били кыраһааспар ыарахан үлэни үлэлээбит буолан хэмэн-хэмэн ыстахха һыйаҥ ааспыта. Онтон Чуол бу үлэҕэ эмиэ оккээһитиэни сылдьыбытым, онтон кураан диэн ылар буолбуттара. Аһыыкалаах кураан. Аһыыканы куйаабыллыыр этибит. Куул оҥосто-оҥосто. Онтон дьэ наманатыа таххыы буолла. Онно таххыстым мин. Кыргыттар онно таҕыстыбыт оҕолор. Эһэриигэ дьоннор улахан дьоннор бары эһэриигэ баран хаалбыттара, онон оҕо дьахтар үлэлиир. Инньэ гынан Онно таххан бараҥҥын оттоон киирэҕин, дьэ аҥхайга түһэ сылдьаҥҥын оту мунньаҕын. Онтон туран хонтуккар хотон тутан туруорбах дьиэ оҥорон киирэҕин. Онно мин хаалабын мас таһыытыгар. Сорохтор дьоннор дойдуга киирэн хаалаллар. Айа хаалар буоллаҕым. Инньэ гынан хойукка дылы үлэлээн киирэҕин. Онтон ол үлэлээн киирэн мааныҥҥын били үөһүгүн дьэ кыстата таххаҕын. Хаҥхаһарга таххан кыстаабыт биир сыл. Онно һылгы да аһатаҕын, ынах да көрөҕүн, от да тиэйэҕин. Инньэ гынан үлэ бөҕөнү үлэлэнэр этэ. Онтон үс сыл бэдэрээт таххабытым мин. Онтон хайда эрэ дьэ бу эрэйи кэтэбэт эбит Онтон сүүрбэбиттэн таххан эрэр кыыс буоллум. Сүүрбэккилээх, чэбиирдээх. Онтон кэргэннэннэ хаһан ыыһыды тугуйдуу диэн токкуй киирдэ. Онтон инньэ дии саныыһырыттахпына ээ Уйбаан диэн баар биһиги күтүөппүт. Бу хотуй эн кэргэннэн ити Маппыһа диэн уолга бар. Еш, суох мин барбаппын. Хаста да ыйытта. Эй, мин кэргэннэммэппин. Тоҕо? Ыарыһахпын иһин. Инньэ гынан иитигирди иннибин биэрбэтим. Бачыына эмиэ ыйытта. Аны эмиэ хаҥарбатым. Онтон биир үтүө күн дьэ эбэм истибит били убайым ийэгиннэй эмээххин. Дьэ дьоллоох дьахтар түбэһиэх уола биир эбиэнньэбит баарын ити оччолорго убайым бастакы эмээххиниттэн кыыһа баар быыһа оҕо. Иккиэйэҕин хаалыаххыт ыалы кэрийиэххит онон биир эбиэнньэ баарына кэргэннэн диэн хаайда дии миигин. Ону, ону истэ сатааммын бараммын ээ чехып диэтим итигирдик. Онтон эмээххин күһүн холботолаа бүттэ биһигини. Холбоһон бараммыт эмиэ уһун атахха пиэрмэҕэ таҕыстахпыт эмиэ үлэлии, дояркалыы. Киһи онно сылгыһыт. Оччолорго иһит хомуос диэ суох, туох да суох. Биһиги ыал буоларбытыгар турар бэйэбит холбостубут. Ол эмээххин тулаайах буола утуйа таҥастаахпын мин. Иһит хомуос диэ суох. Маппыһа хата биир икки чаакылаах этэ мииннээри ордук миэхэ туох да суох. Онтон бу оҕонньор халабаары алтан халабаары тугунан түгэхтээн тэриэккэннэн түгэхтээн Күөстэннэри иһитэ оҥорбута. Оттубут били хотонтон күөлэн киириэхпитигэр дылы мииммит уокка бараалар кураанаҕа кучугаратабыт. Чаанньык да уот, туох да уот, тэриэккэ да уот. Онтон дьэ хыр-мыр Били олоҕуҥ тупсан истэҕэ дии. Хөр-мөр дьэ били куубук булан, оҕонньор буларбар мин булуһум. Хотуттан таххыбакка сылдьар киһи. Куу эриэн куубук булла, о куубугу биэрэн чаанньык булла. Инньэ начальниктанныбыт. Онтон дьэ хөр-мөр тэриэккэлэнэн эҥин дьэ хыыҥкабай куубуктанан, онто халабаарданан, онтон үөһүн таайдар итискаав иҥин оҥорбуттара. Ону маны буоллаҕына бирүсүнүой тугу ылан биэриэхпит диэбиттэрэ бу маппыһа дьонноро онон ити хунтаар киэнин ылымаҥ диэбиттэрэ дии кыппаниер игин. Оо ону ыксал муҥутаан этим хырҕаннан эргээттэн киирэн тиэйэн тастахпыт. Маҥнайгы миэрэ. Дьэ үөрүү да үөрүү бар. Ону түммүппүтүн киэргэтэ сатыыбыт буолла били былыргы түүл туох халаахтыай. Үчүгэйдик олоро сатыыр. Инньэ гынан хөр-мөр барыта баар буолан уонна ото хасса үлэлиигин Оччолорго дохуот Эккин арыыгын ыарханнан ол ити холкуос саҕана дохуота. Хопкоспот иҥэннэртэн харчы була, харчы була. Тиэнньэгинэн харчыланан игин табаар диэн олох уох этэ. Ити хойут баар буолбута. Онтон билии сиҥиин атыыланар буолбута иҥиин дьэ онон хөргөл таҥнан-хаптан дьэ олох уонна ситэн-хотон үлэһит дьон буоллахпыт дии. Итигиттик. Ото Парфений Иванович пожалуйста, Бэрдиэстээх диэҥҥэ итиннэ төрөөбүппүт үспүт этэ. Ол маҥнайгы Уйбаан Ыстапаанабыт диэнтэн онтубут олоҕобут улахаммыт үстээҕэр, мин иккилээхпэр, дьиэ биирдээҕэр өлбүт. Онно кини олоҕобут сүүрбэт иккитигэр да үһүгэр да өлбүт үһү ураҕын иһиттэхпитинэ мин билбэппин оччо-бачча. Төрөтөн баран ыалга биэрэн миигин ити куруйа боруоһалаахханна Это хаста ыалы кэрийбиккинэ биир кыыдаан диэн ол эмээххиҥҥэ биэрбит онтон ылан баран ол дьөгүөккэ оҕонньордооххо биэрбит биир ынахтаах көрөллөрүгэр диэн ааттаах. Инньэ гынан биэрэн баран олох өлөөрү этэн эппит ити уолгун ыллаххына атанара буолуо киһигин да тугун киһитин диэбит. Быдьаа кэлбит буоллаҕа. Быдьаа кэлэн баран бу тоҕонообахтара анаар даҕаны уос яаҥаспыта. Хабаччырдык былыргы холумтан хабаччырдык ону хаһыйа сылдьан бу маннык ырбаахыны үс хоһ ырбаахыны иһэн манна тиийэн кэлбит. Ол өлөр онтун билигин даҕаны куһаҕан. Инньэ гынан баран дьэ аҕалар аҕалан үлэлэтэллэр били баҕайыны. Бурдуктаттаран дьаабылыыллар. Хабаччы үрдүк быһыылааҕыта бурдуктардар иһирбит ону боллааллара халҕанан туран тантаан. Ону ол хаамай тардааччылары дэһиттэрэ мин бу дьоҥҥо ыалга. Дьэ ол кыайан тардыбатаххынан чаайга аһаабаккын. Көрөр да олороҕун онно. Инньэ бурдуктар да дьаабыланан бу тоҕоноом дуома кып-кыл кыа хааммалаала били туохха манна лаат кырыытыгар онно дэлбит тэһиннэҕэ тардаата кыайбакка. Бурдуктан аһыыра тыаҕа онон дьэ күһүн хаар түстэ даҕаны уонна ардах буолла даҕаны этэрбэскэ ньылбы тутан ылаллар атаххын ынньах куугунуугун ааспыттар Күҥҥэ диэри айын оккоон сылдьар да буоллаххына ол атаххын сылдьаҕын. Түүппүлэ дуома биэттэрин ону ол кэппэт буолла, кэтэрдибэттэр да ытыйыа диэннэр курааҥҥа эрэ барбахха этэ түһэҕин. Инньэ гынан дьаабыланан оттон дьэ ити уу күөлгэ ыһыахтыыр сиргэ түбэдьиэстээхтэн баран оттууллара тонно дьэ аатыы сылдьаҕын. Оҕо бу. Киэһэ хараҕа оттуйан ыыталлар. Ол кэннэ чаас баайы кыыһынаан дии ааттыан кэлэһэн ыраах баҕайы. Кэлэҥҥин Онно бурдуктардаах кэлэххоҥ дөссө лэппиэскэ билимаахы лэппиэскэтэ суох буолар диэн. Тардан дьаабылааҥҥын хас сыырды ыһыктанаҥҥын бараҕын. Ол баран эмиэ от мунньан дьаабылан оччотооҕу отуҥ үрдүгэ үүнэрэ эбитэ дуу биһиги кыра буолаҥҥынарбыттыы. Ити ыһыахтыыр сэрэннин ити билигин уу буолан турар сири дьэ быһа кээһэн уҥуор таххаҕын. Ол ханан оттуур сириҥ баарын билбэккин, өттө дьэ били яхтатан манан быһа таххыллар ол. Арыыҥ онно көстөн турар. Дьэ, дьаабыланан тиийэр буоллаҕа. Дьэ гынан ол ол ыккардыгар кэлэ-бара итиннэ ким Хааппыйаан Уйбаан диэн таайбыт оҕонньор баар. Аара оттууллар. Оо, дьэ ол хаҥа ката бэп кээһэ турар буолаллар. Хаҥа ката бэп буола-буола дьаһыссар дии. Куот диэн баар да онтон эмиэ куттанан. Окуотан бараҥҥын ханнагын иһитэр аҕатан оҕонньор күүрэр оҕонньор быһыылаах этэ. Ол иһитэн хаадьылаан барыытар. Онтон дьэ кэлэргэр бараргар ити бу баһылайкалаах ыттаахтар дии куһаҕамай бүккэй баҕайы ыт. Үөһэ буолу үөһэ олороллор буоллаҕына бараннан ойууһа ханнан барар. Дьэ былыттан куттанан ытырыык. Куттанан дьэ бараҕын. Ылыытын эбэһээт дьэ тыаскын истэрэ тутугунара дьүүлэр дии. Дьэ ол кытыан быыһын аһаан дьаабыланан дьэ бараҕын ээ. Инньэ гынан дьэ кутталга тиийэҕин дьэ. Ол истэхпинэ онон туран хараҥаҕа ыаларга көтөн куугунаат туран кэлэн. Оо хаҥакатыгар ньии. Туох баҕайыта буотта буолла диин ыала хаһаҥата диэн истибэт этим. Ол куттанан хараҕым быыһын элэс гыннара атым аакылыба сытта. Сатана ыакылыһа буолуо диэн. Этэрбэһин һыллаҥаалар самыыны үттэ иһэр дьэ куот да куотантан буут биэрэн иһэҕин. Ардарга дьаабылана сылдьаҥҥын да ары аҕабыт киһит ханнара баартыҥ ыһылгы көрдүүтэ ханнык баартыҥна. Бэдьиэскээххэ күрэх муҥхата буолбут. Муҥха буолар диэн истэбит биһиги. Бырааппынан дьонно чолойон киирэбит дии, атаххын ыйах. Аннаһыгар көрдөтөххө тураҕын ото ат аты мууһуйбут кэмэ буоланна. Атаххын ыйах киирэҕин. Ырбаахыннан эрэ, онон эн уох. Калымааттана киирэн балыктар сыллар буолла ылыа этибиттэр. Балык биир аһы киһилэртэ уох буо. Онтон аҕабыттар эниэхэ дьөҥүстүлэр да били дьоннор. Уолаттар үлүйэнэлээри тураллар, дьэ маны хомуталаа диэн. От кэһэ хартытта ыстанныбыттаҕына ыраах баҕайы. Биэстэ курдук ордук дуо. Дьэ дьэ ыстанабыт диэбитигэр. Өйдүүбэт эбиппит анаатахха. Отоххоно оттон эмиэ таһыллан муҥ бөҕө. Аамай таһыыра элбэхтик ылбыт мин. Кирис хатыһынан, өрүүлээх кирис хатыһынан таһыйан куугунаталлар. Дьэнньэгинэн нарахта дьөлөрөһө онтон кэлин аабыппар бытыҥанна армия бааттыҥана икки аҕабыт ити. Армия бааттыҥанна дьэ бэйэбит подулланан хаалабыт. Төрдүн икки сыллаах бааттара Удулланан хаалан баран дьонтон холкуоска үлэлээтэ буолааһайын от мунньаҕын эҥин оҕус сиэтэҕин ол дьон оттон дьэ үлэһит буолан киһи хара буолан иһэр улам улам улаатан улам улам от мунньар массыынаҕа кыргыттан мустараллар ону үһүгүн олордубак туруорбаккын аккын кинилэр кэннилэриттэн дьэ олорхоҥҥун от мустаран элэкэччитэҕин хайдах үлэлииллэрин ону билэҕин онтон икки хас сыл от мустарбытым мантан туран Аны от мустара сылдьан аны туран от оҕустарааччылар оҕустараллар, аттарын ыытан ааһаллар. Бэйэлэрэ баран эргийэн кэлэллэр. Аппыһын ньатан бараммын, отоххор массыына үрдэр тураммын дьэбилаахтары кытта эргиһэн кэлэбин. Ити дьон хайдах үлэлиирин көрөн. Онтон от оҕустарааччы буолуу бастаан атынан. Илии диэн үлэтин оччо көрдөрбөттөр этэ. Онно такыһыммы ыһылгыһа дьаан. Инньэ гына сылдьан Массыына буолан аттаҕына аһаан айан кынан оттон дьэ бодуланыы бөҕө буоланна. Онтон туран дьэ кыһын ыһылгаһа ыыры буоллаҕына татыаҕа миигин үүрэллэр. Ыһылгаһата, онно таххаҕын, ыһылгаһата. Онто киирэҕин. Бастайаан онно кыйдар этим. Ону ол хайыаххыный? Онтон кэлин Мамаахханы булуом иннинэ ол ийэм дэлбэһэн арамманан буолан кыыллаан үс сыл ити кимнээххэ Дьааналаахха олорбутум ыкый хонооһойдоох диэннээх. Ол олорон бараммын мамаахханы булан киһи хара буолан тутта эт туон түөрт эт туон биэс сааска тиийэн эрэбит дии. Дьэ оннук. Киһи олоҕор саамай сүрүн кэрдииһэ үлэ буолар. Үлэ үрдүк өрөгөйө. Мария Петровна, баһаалыста, бу үлэлээбит сылларгыттан эмиэ кыратык кэпсии түһүөҥ этэ. Биһиги сүөһүлэ тиэр үлэлээбиппит. Ыанньыксытына. Уһун атахха ыанньык фирмэтэ баар этэ. Онно ручной Илиинэн араарыы буолбута, тарбыйах ынаҕы тарбыйаҕыттан араарыы буолбута. Онно биир сыл тарбыйах көрбүтүм. Онтон дьэ дояркалаан ынах тутан дояркалаан киирэн барбыппыт биһиги кыргыттар. Уонна атахха элбэх этибит биһиги кыргыттар. Инньэ гынан ото үүтүгүр этибит. Таах даҕаны бастаан кыратыгыыр этибит, онтон эбэн-эбэн син элбэхтик ыан, онтон мэчэкэ пиэрмэтэ диэн буолбута. Мэчэкэ пиэрмэтигэр икки тыһыынчаттан таххалыы үүтү ыан биһи бастаабыппыт. Онно делегация үлүгэр кэлбитэ биһиэхэ дьэ Мэчэкэҕэ. Сылдьар этэ, аатыра сылдьыбыппыт. Онтон Итигирдик оттон куруутун дайааркалыы сылдьар буолан үөһүл этэ. Оттон оҕолорбутун ити Былаадьык буоллаҕына биэһэн үс сыллаахха төрөөбүтэ. Холбосууппут биир сыл буолбут иннинэ. Онтон туола буоллаҕына биэһэн алта сыллаахха төрөөбүтэ. Ото итилэр эмиэ пиэрмэҕэ дьайан миигин тэҥҥэ сылдьыһан ынаҕы ыы Үөр оҕолор ити. Ыаллар этэ, мин илдьэттиитэ харбыллаан. Күнүс уонна күнүс гынахпын ыыллар, диэди Былаадьыйа кытары туола күнүс гынааҕы хаалаллар. Мин бөһүөлэккэ барабын. Арыта киирэбин. Онон ити ынаҕы ыыллар. Онтон Баанньа төрөөбүтэ 61 сылга. Онтон Ангелина төрөөбүтэ 64 сылга. Онтон Стасик төрөөбүтэ 68 сылга. Ити Стасик аны билиһиэм элэһиҥҥэ көмөлөһөр этэ. Ити Баанньаны ини дьэ дьуолалаах атаххар буолун көмөлөһүннэрэбин мин ходуу харбата эҥин. Онон билигин оҕолор үлэҕэ үөрэппиккит диэн үчүгэй эбит диэн дьэ билигин махтаналлар эбит. Бу аҕаларыгар махтаналлар. Билигин Тугу барыта сатыыбыт биһиги дииллэр. Туох оһох тутуута буоллун, туох дьиэ тутуута буоллун, биһи сатаабаппыт диэн уох дьэ биһиги аҕабыт үөрэппитэ дьэ билигин үчүгэйдээбит дииллэр. Улахан уола эмиэ инньэ диир этэ. Тугу барыта сатыыбын. Инньэ диир этэ. Онон биһи эмиэ тугу барытын гыммыппыт. Ити тириэтэ дьиэтин маһын таһыыта Ол сэбили ыһыылла сылдьан, ыарытыйа сылдьан, тириэтэ дьиэтин көһөрүү буолбута, ол ону ити тириэтэ дьиэтин өрүскэ киллэрэр этим. Онно эргээйи көһөрөҕүт. Бу эргээйи кириэһити тутуллар Тириэтэйдэр бөһүөлэктэрэ он бүтүннүү манна. Бөдөҥсүтүү. Онтон эмиэ тэпиэн баҕар буоллаҕына. Бэйэм сылдьаннары үтүөрэ аалбытым. Итигирдик үйэлээх ааспытыгар бүтүннүүтүгэр сүөһү үлэтигэр сыттыбыт. Атын ханныктаан үлэҕэ сылдьыбатыбыт. Онтон ыарытыйаммын чэпчэки үлэнэн диэн ити быраастан ыспараапка ылан ити осеменениеҕа барбытым. Мин атаҕа уоппуттум. Бу оҕонньор атаҕа уоппуттун диэн. Мин итини оһохтордо сытан хаалла. Атаҕа Итигирдик Онон үлэ бөҕөнү үлэлээн, тугу үлэлээбэтэхпит баарай. Дьэ онтон олордохпут бу оҕолорбут да үлэһиттэр, тугу баарар гыналлар. Уоппардыахтарын да билигин Баанньа дьиэтэ тутуо сылдьар үһү. Дьокуускайга таас дьиэ тутуутугар. Ыам ыйыттан холобура хайдах көһөр этиҥ урут? Ханна? Тохсус маайга биэдибэй маайга таххар этибит. Ол хайылыкка хубай үөһүнэ симньиэнньэ тыһаастары тутан таххабыт. Онно мин хиэмэлээһининэн бу оҕонньор буоллааны үөһүтэ өлөһүтүүтүнэн. Онно ыһылаайы оттон үчүгэй көрдөрүүнү ситиһэбит оттон тэлэбиисэр үөһэ тэлэбиисэр буондата, көбүөр буондата, дьыбаан буондата. Ол бириэмэ оҕолор хаалаллар Оҕолорбут манна бэйэлэрэ хаалаллар. Бу чэ уонча хоно-хоно бу оҕонньор оҕолорго киирэн көрөн таҕа эрэ диибин. Аны киирэн көрөн таххар олороллор. Киннээҕэр бэккэ үөрэнэн гынан олороллор этэ. Аны били ханаан оҕо үөрэнии тиэриэн кыһаллыбатаҕай. Дьэ, Үлэ эрэ өлбүт санаа бүтүннүү үлэ. Дьон үчүгэй гына сатаан, ону ситиһэ сатаар. Этигит. Парфений Иванович Мечев. Мин эрийэҕэр таһылгыһытынан үлэлээтэҕим. Кыайар үлэ оҕосуйана киһи уох. Уонна арыйа тоол ыһытыаҥы оҕус буолуо. Үлэлээн-үлэлээн холкуос саҕанан Үлэлээбиппит Тельман холкуос саҕана онтон бөдөҥсүйүү буотта, бөдөҥсүйүү Молотов холкуос аатырбыта онно үлэлээн оттон алтыа сэттиэн бырыһыан кулуммутулар этибит аҕана иирээки да буолларбыт онтон хойут холкуос буолтун кэннэ 64 сыллаахха ол тоҕуон хаара бырыһыан төрөппүппүт Ол кыбытын ол онно ол ол кыыт үтүөлээх аатын иҥэрбиттэрэ. Ол Өлөккөөнтүр онно үчүгэй кыһыт буолан уордьан ылбыта. Онно баран ол уһаахтаабатаҕа, ол эрдэ өлөҕөн уһаахтаабыта. 72 сыллаахха өлбүтэ бадаҕа. Онтон дьэ ол 72 сыллаахха диэри кыһытынан арыт булнаатахпына тарбыйаххыт тура сордууллар этэ. Биир сыл тарбыйаххыт бүтүн. Хаҥа Таһаа дьыл инниттэн онно ол үс сүүстэн тахса киилэҥин улаатыннартаабытым биирдии тарбыйаҕа. Онтубар кэйтэрин өлө ыһан диэн эйэн кынан диэн. Дьэ баайыы өлөр этэ. Ол ыйааһыны уһаҕан оһор тэрилпэттэр этэ. Онтон кэлин эмиэ ылгыа киллэрбиттэрэ быһылгы төннөн эрэр диэннэ. Хата мин киирдим даҕаны бастайааны үлэлиир үлэм буолан кыһаллыбат ыһыйдар буоллаҕа. Аһатаҕын Көрөҕүн, хомуйаҕын, аарытаргылаан имитэҕин, өһөйдө куйааран кэлэҕин, онно кырбанаҕын эмээххинтэн. Онон оннун булларыҥ аа. Хасыар да турахан этиҥэ тоһо тилэҕэр куотар буоллаҕын онно мөккүһэ олорорно. Инньэ оттон атаҕа буолуохха хеттоник кыһыллаахха диэ ыллаабыт. Хеттоник кыһыллаахха атаҕа буолан баран. Дьэ, өйбүн-төйбүн булан дьэ, ыйааһыныны, оҕону ыйааһыныны. Күһүн буоллаҕына сиэмэлээбит сүөһүттэн барар. Сыаттан киирэллэригэр толоон ылар, хоролор, Элгээйигэ киирэр. Онтон ол үүннэрэн доннаакыттан астуон таттаххалыы киилэн ол оҕотугар туохтууллар ыйына хараантыйалааннар Испииккэлииллэр. Истиҥкэлииллэр. Ол үрдүнэн эттэн дьэ кэмпириэнньик. Племенное дьуолаахха киирэр. Ээ, инники дииллэрэ тэдээминэн барыта барылара түҥэстэр кымылларга. Аҥаардастыы кинилэр аатырыахтара да аатырдылар. Атын отделениелэрэ мүччүй буолуохтан баҕара Онтон кыһыныгар күһүнүгэр тиийэҥҥин дьэ бултуу бараҕын, тииҥниигин, онтаатардыыгын. Дьэ кыайарыҥ уонна суох атыйыы. Саха киһитэ төрөппүт оҕотун тус бэйэтин олоҕун салҕааччы, удьуорун уһатааччы, кэнэҕэски кэскилин курдук өйдүүр. Оҕото чөл олохтоох, киһи кэрэмэһэ, майгылаах мааныта, сиэрдээх сиэдэрэйэ буолан улаатан төрөппүттэрин аатын ааттатыан баҕарар. Хата билигин биһигини оҕолорбутунан билэллэрэ. Олох салҕанар буоллаҕа диэн биһиги мээнэҕэ эппэппит. Мария Афанасьевна уонна Парфений Иванович баҕалыста дьэ Мария Петровна оҕолор тустарына өссө кыратык ыкса билсиһиннэрэҕин улахан уол ханна тиийдэ? Улахан уол Абый оройуонугар Биэлэйгэ ааҕа олорор. Охотин инспектор. Ото дьон бу дойдуттан барыаҕыттан үлэлии сылдьар. Үс оҕолоох. Бастакы кэргэнэ өлөөхтөөбүтэ. Онтон бастакы кэргэниттэн икки оҕолоох, уоллаах кыыс оҕолоох кыыһа учуутал үөрэҕин бүтэрбитэ биология диэн үрдүк үөрэх. Кэргэннээх Дьокуускайга олорор, биир оҕолоох. Уола ахсыс кылааска үөрэнэр. Кырата кыра, билиҥҥи кэргэниттэн кыра. Детсадка воспитателлыыр кыыһы ылбыта. Сүүрбэтиттэн таххыбыт кыыһы кэлэ сылдьыбыттара. Бэрт үчүгэйдик олороллор. Олоробун даа диир ол чүөчэ. Оҕонньорун сөбүлүүр. Бэйдиэ испэт аһаабат диир. Киһи быһыытынан үчүгэй диир. Этигирдик. Оттон иккис уолбут уола бааһына хаһаайыстыбата дии Биһигини дьаһайар, халайар, көрөр-истэр. Дьэ эмээххининиин өтөһүөһү көрөн олороллор. Кини үс оҕолоох, кыыһа кэргэнэ, улахан кыыһа ымтыска булгаахтыктыыр. Биир кыыһа Өктөмҥө үөрэнэр кэргэннээх, оҕолоох, ону иһиэннээхтэр, уол оҕо иһиэннээхтэр. Ото уола бэйэтигэр баар, ити үөрэҕи бүтэр, онус кылааһы бүтэрбитэ. Бэйэлэрин кытары эмиэ көмөлөһөн олорор. Дьэ биһиэхэ кэлэн көмөлөһөр эҥин. Дьэ итигирдик отон үһүс уолбут буоллаҕына уола тутуу гиэнин бүтэрбит. Улахан уола. Уйбаачыга буоллаҕына Дьуруускиэн кэтэхтэн киирбит харчы төлө. Аҕыс тыһыынчаны төлөөн киирбит үһү. Ото биир уола үөрэнэр оскуолаҕа. Быйыл кыра оҕолонно. Онон түөрт уолланна. Онон бары таас дьиэтэ тутуа сылдьаллар. Үлэлииллэр, дьэ оҕолорун хайгыыр эһигэрим. Аргыны иһэрдитэлээбэт үһү. Эргээйи оҕолоро бары кинилэргэ үлэлииллэр үһү. Бары тутууга сылдьаллар үһү эргээйи оҕолорун дьэ үлэлэтэр эбит. Оҕолорум үлэһиттэр, уолаттарым үлэһиттэр диэн дьэ үөрэр. Уолун дьэ кэлэ сырытта бу туохха. Үчүгэй баайа эбит уола. Билигин тааччы тутуутугар сылдьабыт диэн кэпсэппит этэ. Күҥҥэ холоһуох диэн. Это бу Ангелина буолла учуутал үөрэҕин бүтэрбит. Аһаам үрдүк үөрэхтээхпит ити Ангелинабыт. Итинтиҥ үс оҕолоох, икки кыыс, биир уол. Уола эттискэ үөрэнэр, кыыһа бэһискэ үөрэнэр, уонна биир оһоҕос түгэх кыыстаахтар ачаакалыыр. Уола тырахтарыыстыыр, билигин баас үчүгэй ыаллар, олоруохтара бэйэлэрэ. Ити кыра уолбут кэргэннэммитэ былырыын. Туу диспансер бырааһын ылбыта. Кальция Клавдия Климовна диэн үчүгэйкээн кыыһы Мунтаарга олороллор. Икки кыыс оҕолоох ол. Ону онон биһиэхэ икки иһиэнэ биллэн биэрбитэ. Онон 17 иһиэннээхпит. Итигирдик үлэлии олорор уол туу диспансерга суоппардыыр. Уонна эмиэ оҕо туоҕар эрэ эмиэ суоппар икки үлэҕэ үлэлиир. Дьэ итигирдик. Оҕолорбут чаастарынан итинник. Үтүмэн үлэттэн чэрдийбит илиигит өссө да сэниэтэ бүппэтин, сүүһү да аһарга мичээрдээх тиийэҥҥит хостон хос сиэннэрдиин сиэттиһиҥ, күнүһүн күнүөрү сылааһы сыдьаайдын, түүнүгэр дьол суорҕан буолуохтун, бар дьоҥҥут махталын, бараммат тапталын мунньунан уһуннук олоруҥ. Ытыктабыллаах убаастыыр биһиги нэһилиэкпит биир ытык ыаллара Парфений Иванович уонна Мария Петровна 17 сиэн эбэтэ, эһэтэ, биэс оҕо амарах ийэтэ, аҕата эйиэхэ биэрибит түмүгэр маннык алгыһы аныахпытын баҕарабыт. Ыалдьар диэни билиммэккэ, амарах сүрэххит сылааһы куруутун үөрүүнэн сыдьаайдын. Аймах билэ дьонноргут, оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэринэн, ытыктабылларынан үйэҕит уһаатын, дьол-соргу эрэ тосхойдун, дьоллоох буолун. Парфений Иванович Мария Петровна Александровтары ыал буолан олорбуттара 50 сыллаах кыһыл көмүс сыбаайбаларынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна Галина Шахурдина «Кыһыл көмүс сыбаайба» диэн ырыатын эһиэхэ анаатахпыт буоллун. Дьараҕааны оһуохайдан тэйдибит Дьолу саргыну Хатыҥнаах чараҥары күөрэгэйин ыллаата. Оҕо саас көрө таалалаан күөлэйбит халлаар алтан отун кэтин. Баҕарабын эһиэхэ дохсун ардаҕы Минньигэстэй чэчэнинэн кэлэргэрэрэнэн дорогоҕо сатаны кистэнэн Куйаас күҥҥэ сөтүөлээн чоҥколоммут кэричээн сэрии отун бигэлэр Баҕара билэһиэхэ Тохсун ардаҕын Дьон сааскыны бэлиэтиир, дьарамааны киэһэ оҕайтан этэйдэбит. Баҕарабын этиэхэ, көмүс күнү чысхан илин уоргуннах Сарданалаах самаан сайыны баҕарабын этиэхэ, дьолу-соргуну, үөрүүнү баҕарабын этиэхэ, түптэ сыттаах нуурал киэһэни, сарданалаах самаан сайыны. Фестиваль